Sige, Rika. Oh my gosh, Lord. Oh my gosh, please. Oh my gosh, Lord. Tulong. Ay, thank you, Lord. Oh my gosh. Thank you, Lord. Ay, my gosh. Salamat po. Iyak, baby. Sorry po. Opo. Grabe. Iyak. Grabe, kapagod. Ay, Nak. Sige, iyak na. Nak. Hindi pa iyak pa eh. No? Okay lang siya. Dahil lang sa area, hindi maganda. Iyak. Sige po, ganda na ng kulay.